Toi añára aijjó hóbor loi no fari, zailla ókkolor hóbor loi no fari tar. Tarálla dua goijjó. Beci marer báiyain, beci marer, beci marer. Bout manúic ókkol hále bábe asé, aró bout zon ked dai giyé de asé. Tarálla dua goijjó, añára Luma aijjó hóbor tóbor loi no fari no. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Dua ki goittám báiyain? Serak zodi aró niyai zagói yián hoilé andár ói giyói deri. Eçe uzara dile, hañdile, matile, maramari dile kessú no óibo. Uggúa mombatti óile dórai do, noóile uggúa suar mazé keransi tel diyar boti ekkán diya dórai do, for zaibo one. Iya yó to guzoille to no óibo, Moge zendilla mari farer, tuáñttú endilla mari fara foribo. Mog zen beça, tuñí añí beça innóle. Tará tini zone cíyar gorí, Moge attí Bormai cíyar gorí, Musolmanore, Musolman moribo de, ele Mog no moribo ekzon ta. Tará tini zon cíyar. Toi tuáñre añáre Allaye di feçáiye de hín goríbolla. Din basaibólla tuñí luwai táko na. Hálot luwai táko, mora luwai táko, górot luwai táko. Tuwai tuwai aró maribó bekkúne. Bekkúne cesta goró goi átiyar dóribolla baade. Guzorle kessú no óibo. Guzorle lati maribo aró dóri aró. Hañdile fórat dibo, fórat, fórat. Óre na asé Moge marer de dahá zar, Moge Bormaiye tará tini zone mili añáráre marer. Ele Koksbazaror mazé kemfor mazé no dahá bekkún urai félaiye. Ele hono marer diye. Boiyare, boiyare marer diye. Kiyólla marer diye? Amol háraf ói giyé. Amol beci háraf ói giyé. Insánor bútore nai, insán, insán, insánor bútore nai. Haiwanot fara giyé. Añára insánor bútore nai. Añára Musolman no óile nai, insánor bútore nai. Añárar zomir mori giyé. Añárar kessú nai. Hono mikká hári no farer de Rohingya ókkol. Hono decot, hono farat, hono kemot, hono Bormat, Ruang, Mongdu, Busidong, hono ekkanor mazé hefazot nai. Hín goróiya hon na? Allah. Hone goródde? Allah goródde. Te Allah añár sasti, añí Allar hotá no mani de tolla, añí jihad no gorí, añí nomaz no forí, añí ricwot hái, añí misá hotá hoi, añí zedún hórafi asé, bou aní baiccór mazé tiañ loi, yaba besi, maiyafuain besi, gór gór Malaysia di beçai zena gorai gorai. Ín bekkún añár hórafi. Ín añár uore sasti, ín añár uore sasti. Ó, añár bái, hoódde hotá yián óilde, mani, gas haçi félo, lamattú za asé ki goró, faní do. Hotá yián no bái, hotá yián no. Hotá hoi faribá de. Sinta gorí faribá, tuñí mone hoilé. Sinta gorí faribá, hotá hoi faribá, kessú ham óito no. Ziyán gorá forer, ziyán gorá forer. Ziyán gorá forer, kemp hotá. Kempor mazé tuñí nombor diyó, dahá zar de Bangladecor nombor. 10-12 lak manúic ótor mazé boói táke. Kempor bútore zedún zaorai asé, bekkún gorí. Tuñí zaito Boni Israilor tóre hóraf óiye, Boni Israil. Boni Israile zeto hoó, eto buzón za. Allah taalaye dóriyaré, bála manúic, hóraf manúic asé, bekkúnore céc. E bála loi aiyó, bála manúic asé, ín loi aiyó. Hás gorí aró dine raite eto dhoilla gorí hotá, Kuranottú hoibó né, hadisottú hoibó né. Hár mikká hotá hoó, ekzonottú uddá no gole. Ódode duniya birodí duñre. Wallah, summa wallah. Zeto diman Kuran adde hadis no aiyóre, Allaré no dóre, honó rasta nái de. Íne no, meçir bútore táile de meçir bútore basi no faribá. Meçir bútore de basi no faribá. Boni Israilor ín de ziyarot, no fúno falla. Ín beci hañdibar hotá ín. Rohingya ókkolottú kessú no hoó de. Boni Israilor zendilla gorí Allah taalaye entekam ókkol loiyóre, ín wajá ki nobi ókkol haçi félaiye. Zeto dhoilla hárafi ókkol asé, bekkún goijjé Allah. Bekkúne mili muhabbot goittám, hoté. Tóile aijja duniyar manúic ekká, Allah ekká hoté. Zalla talla ekká no, sára duniyar mazé kafer ehón beci. Musolman tor kafer ekká ki Allah ne? Sói mazé ibá Kuran adde hadis mutabik sole. Allar hotá mutabik sole. Kintu tuñí bana sinta goille no óibo, sinta goré no faribo. Tuñí hoito sáde tuñí aiyó, aibálla buli bout cesta gorí. Ar e asól manúic ókkol asé, ek bái ek group hoité, onno group, kintu manúic ine mana goijjé, tuñí ze ham gorí faribá, eçé, ín eçé gorí no faribá. Ehón mora bútore ze asé bái, ené ókkol, ín hár keéngorí, lor keéngorí, solor keéngorí, bidecór mazé dui ekzone dui tiya no dito, ítar kintu solto. 100 tiya dile eçé ar 2500, 3000 tiya. Sói. Edún fulún lage manúic. 10-12 lak manúic ar tomar boite ki dóron ítara. Toi bekkúne eçé zaiyar uzara dile mone tiya hone dibo. Tiya dibo dibo hon, háiba keéngorí. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من دل على خير فله مثل أجر فاعله. رواه مسلم.